Shalom. Horo sama dihita salut na ruas ni huriata HKBP Harapan Jaya nani haolongan namar pungudo hita sadarion di minggu padua hodung Epipanies nunga patar dihita Yesus Kristus Tuhani ibanado nalidok ni si Musa di Surapatiki jalana pinabuani aka panurirang. Ditada Tuhan idoho idol dok patik ni minggu tasadarion di jodoh hita atong taihutum maibana tapasahat mapuji-puji itu ibana raja natumui buli.
ni debata ama dogo arni anakna Tuhan Yesus Kristus dogo arni to di porbadia na tumapalangi do tanaon. Amen. Madok maliate mahamu diamai namarorohita sian gonggoman di hahulomon dana pausaton hita tu bagasan harajaun anak hahulongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang di papatar hodo dirim marhite-hite hatami nang dohot dohami di halomohor roham marhite siam panesami di dosa nami atong papatar madirim turohanami asa hutadahami ho jala asa hutangingon hami suarani anakmu jala asa hujalo hami to di porbadia marhite-hite anak kaholoman di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangkion hamuma patik ni debata di minggu padua hodung Epifanias sadarion. Iman natar surat di patik na paduahon. Dan jadi kanaomu jala dan jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasat aek na di Tor ni Tano. Yang gua tunggabe si sobaon manang sioloan atau rap manggido gugu mahita sia Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulah naho partu patikmi. Amin.
ti mandosata nagodangi itu adupan di debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugo naso hatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi saliring liling na doa sini roham saya marpar muati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot-ingot akka dosa nami ay jujut dohami mardusa mardukon ho jala jujut doho sungguli hami rimasmu merhiti sian pangalasion nami di hatam jojo do mago pakirimon nami di hagogo omu nabui patupahon akan adenggan di hami alani do gabi sai olo hami suku-sukun tung tarbahem maro nadengga tu portibion Ali Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalasion nami unang alang asli roham saya rupi mahami hodo ali Tuhan naung papatarhon hadiriomu tuhami pabua hodo guru nami narade mengajari hami di padalanan ningulu nami alai masai jujut dope hami dan mangihut tunani ajar homo ima ala hatak kangon nami dia dopami ali debata hatuon nami palua hami jelase sadosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Ali Tuhan Jehovah satangihom mapangidon nami tuho unang tumpaso bube hami di haulomon pausat mahami tu hati uron naung binuam mi tu portibion asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasang apod di guar munda badiai amin. Bagaimana hata baga-baga taringo tu hasisani dosa
songon sitong ni namangulu au nina Tuhan Jehovah tuna solomodo rohaku mida hamatea ni parjahat nalomodo rohaku mida hamumula ni parjahati itu madiko dalanna asa mangulu ibadah hasang apo mandi debatana di kica. Amin. Hatani debata turpu epistel di minggu padua hodung Epipanes sadarion imana surat di Pesalmen 130 sia memuka sena sada 1 ayat 12 Ali Jehovah disulukit jala ditadahodo au manang madalan manang modo mau di segi hodo au jala takasno di botoho akka ada laku sudin tolesia pudi tolesia jolo dihalangi hodo au jala dilingkum tangamu do au Tungtu dia matar bahenau laho mardo pontor dim jala tungtu dia matar bahenau maporus mardo pombohim tungsura mangijamahu dia kahabong ni buah siang hari laho songgop niatu ba riba ni laut Jalatung surah hudok hahulo musabbing makukupiau jadi hati urdo borng ini humaliangau. Ima sahatna mertua makaratu mangingon hata ni debata jala nau piopsa. Amin.
dakon ma hata porsia otai songon nani hati dakon ni dong atas saha porsia odi sadok portibion rap mahita madok au porsia diri bata jahuban ido parguna suatu dosa natu apalangi dokta au porsia di Yesus Kristus andi bata jahuban nasa sade ima tumurun si Maria lau gabian cianton di porbadia tersobuan ido tuhata natu mahun na perni di panghuman selatus nama terpajal di bara di hau penor sila na tua tu barang toru nantara na mula mangulu di hari batu luhur nama saya lahun tu siam dan jabata jauh amanai perguna suatu dosa di sima bayana pamamula sogo tu tanah on mangumihal nama gulu doa nama au porsa di tondi porpadia jalan dong sada uria na badia huria atau para Kristen akan na badia doh dia sani dosa doh dia taina mendok mula mangurus dari mati doh dia nguluan masalah sudah amin. Tikting Minggu Paduahon dung Epipanis 17 Januari 2020. Naparjolo topik ditada Tuhan idoho napaduahon parhubas boy mata jaha di warta nadong di kitabe napatuluhon tikting namasa Minggu Paduahon dung Epipanis sadarion Minggu 17 Januari 2020 sada ima Minggu Paduahon dung Epipanis hapapatar ni debata topik di mingguon ditada Tuhani doho napaduahon parmingguon sekolah minggu sadarion Minggu 17 Januari 2020 sada nunga aktif bemuse parmingguon ni akka yana kota sekolah minggu secara online manang virtual alani nisosohon matu ruas ni huriata na mardadanak sekolah minggu asareta madohotisa di bagas tawi laos tapasahat ma nang pilihan tu huriata napatuluhon permingguan botari di hari Minggu 24 Januari 2020 sada Pukaon ni huriata ma muse parmingguan botari masuk pukul 10 pitu wib. Ni sosohon maturuas ni huriata madohoti parmingguan botari i lau suhut mematuhi protokol kesehatan. Napaupaton sermon dohot rapot parhaladu. Lahu paradehon konsep program kerja dohot anggaran tahun 2020 sada ni huriata alani di hari Kamis tanggal 20 sada Januari 2020 sada sermon parhalado masuk pukul 10 lalu wib laos diuduti tu rapot parhalado alani ini sosohon matusu de parhalado asareta madohoti rapoti napalimahon rapot huria di hari Sabtu tanggal 30 Januari 2020 sada pukul sia 30 wib. Patupaun ni huriata do rapot huria laho manotopon program kerja dohot anggaran ni huriata tu tahun 2020 sada. Peserta ni rapoti ima sahalak utusan ni ganup seksi kategorial dohot dua halak utusan ni sude wilayah na pinilit ni situa wilayah alani sosohon matu ganup di wilayah na alani ini sosohon matu ganup na dia yatong rapoti nama ganup na dia tong ganup rapoti asaroma madohoti
madohotisa napangonopon dana pengadaan sarana parkir dohot dalan nunga dituhor huriatta lahan bidangnya 763 meter argana 4.250.000 per meter persegi laho sarana parkir dohot dalan alani di hari koton panitia do dana laho pagararon ta parjulu 1,5 miliar rupiah nunga sepakat panitia dohot pertano satu patop na gararon ni panitia tahap perjuluon alanima ni sosohon matu sude ruas ni huriata asarade manitipon hepeng na tu panitia laho manggarar tahap perjuluon paulahon ni panitia do sude akadana na dititipon na marhite hite janji iman ni ruas dohot mangalului dana marhite proposal tu duru ni huriata nang marhite pelean na tapasahat dung sidung permingguan tu ujulaho mulak ruas sian garejaon alanima ni sosohon ma tuhita asata pelehon ma nadumenggan opak rumawi parhepengon ni huriata di minggu on boy mata jaha di warta saldo kas ni huriata per 10 Januari 2020 sada huria minus 91 juta 240.525 rupiah tu pusat 7.344.000 diakoni 110 juta 110.165 rupiah pembangunan 1.300.000 rupiah pengadaan dalan 76 juta 160.720 rupiah transistori 2.650.000 rupiah laos ni sosohon matu kita sude ruas ni huriata asata pasahat ma pilihan pertangyangan bona tahun keluarga tu huriata Tuhan ma nama masu-masu parhepengon ni huriata apa limaon ruas nama ulang tahun torop ni ruas nama ulang tahun di mingguon 57 halak parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun hata ni debata nama dok di Joshua sada ayat sia dan unga hudok tuho firma todim jalan marsihohot unang manod noduti roham jala unang tahutan ai Tuhan debatado donganmu manang dopak dia peho mangalaka songonima titing namasa dohot parhepengon ni huriata tuatama nama masu-masu amin.
Ale Tuhan de bata amanami moliate marohanami diho sadarion Allah di luas sodo pehami Tuhan ro marsoba to depanmu memuji ho ali Tuhan madok mauliate disude nau pujalo hami pangaramotionmu dohot holongmu boy hami Tuhan di bagasan saminggu mamolus ari nabina sabasahonmu Tuhami Tuhan say homa toktong nama dongani hami mangarajai roh halut pikiran nami dinanaeng manangihon suara pami di bagasan nomason asiroham di hami saluhut na pungon dongani mahami marhiti todim na badiai asa anggiat todimi ma ali Tuhan na mangarajai roh halut pikiran nami jala patauhok kami Tuhan mangatusi hatam di bagasan omason makuling maho nungaradi hami saluhut natinubusmu manangihon suaram mangasahon guar ni anakmu Yesus Kristus tangihon ma pangiduan nami amin. Parjolo hami madok mauliate tutu hatta pardinggan basai diliodope di kesempatan dihita boy hita marsoba mamuji pasangapon goar nitu hatta di bagasan sadarion baik akka na marminggu di bagas dohot di gerejaon pasahaton nami ma selamat hari minggu ma dihita saluhutna barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion ima minggu padua hondung Epipanias dibuat dosian Evangelium Yohanes bidusada mamuka maisian ayat 40 tolu sahat rodi ayat 50 sada tapai hutihut ma asa hujahahami torang niarinai dinanaeng lau ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana ihuton maau alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus dapot si Filipus ma si Natanael jadi didok ma madok ibana nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patikih jalan na pinabuha ni akka panurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret dungi didok si Natanael ma madok ibana tuk terbaen ma rona denggan sian huta Nazaret jadi didok si Filipus ma romaho marnida di ida Yesus masih Natanael ro madapoton ibana jadi didok ma taringot tu ibana on masada hala Israel nasitong naso marpangaci di bagasan ninna si Natanael mamado ibana sia dia ditadahuau dungi dia lusi Yesus maibana huida doho uju ditoru ni hawaraiho adorang so dijou si Filipusi dopeho dungi ninna si Natanael ma mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana alahu dok tuho huida doho ditoru ni hawarai ubay na porseaho idaon mu dope na sumurung siani laos nin nama tutusi tutudo na hudokon tuhamu idaon muna do manukap mukap banua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan ni bata tumopot anak ni jolmai ido sahatna turpuk tahun ima lanjutan pamiliton ni
Tuhata Tuhan Yesus di aka siseana ima siseana 12 nanaeng gabe dongan ni Tuhata Tuhan Yesus muse laho pararaton barita nauli dohot laho makatahon hata ni debata di tonga-tonga di Portibion asa anggiat lam torop halak na porsea di Tuhata Tuhan Yesus jala torop halak nagabe malua ala niasi ni rohani debata ala ni dipersiap pema akasisean ala Tuhata Tuhan Yesus dang manotong rapdo nasida jala ido terpuk tahun pamiliton ni aka sisean na parjolo nanaeng gabe persiap ononna donganna lau mabuan barita nauli di tonga-tonga di Portibion asa nak keningan dung torang ari naing borhat Tuhata Tuhan Yesus tu Galilea di pardalanani pajupang ibana rap dohot si Filipus jaladung pajupang ibana rap dohot si Filipus pitor di dok Tuhata Tuhan Yesus tu ibana ihut tonau taida disi hamua kamangina danga dong naga besongon komentar ni si Filipus tu Tuhata Tuhan Yesus manang danga dong dialog antara Tuhata Tuhan Yesus do si Filipus Tuhata Tuhan Yesus do makatai tu ibana madok ihuton maaf taida disi di bagasan bulus ni roha si Filipus lau mangihutto Tuhata Tuhan Yesus jala di bagasan las ni roha ibana majakon hata ni Tuhata Tuhan Yesus sama dok ihuton au gabe di bagasan semangat na berapi-api do tong ibana laho pabotohon paboahon dinaun gabe sisehan ni Tuhata Tuhan Yesus ibana pitur adong do respon sian si Filipus borhat ibana merdalan dungi pajupang ibana dohot sada halak namarguar si Natanael jala dung na pajupangi ibana rap dohot si Natanael di baritahon ibana ma barita nauli taringot tu Yesus Kristus dido ibana nungah widahami nungah jumpa kami ibana nani dok ni patik ni si Musa dohot nahi nati dakon niaka panurirang di padan narubi nungah widahane nunga tarida nunga takas wida Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret on mapani dangion dinaung dibege ibana mang diarahon dipilit Tuhata Tuhan Yesus ibana dang tinggal diam manang pasif ibana manang sok alai bergerak do ibana mamaritahon Yesus nang hadir di tonga-tonga di Portibion mangalehon barita nauli dok patorakon taringot tuhara jaun di debata mamaritahon hata di debata asalam torop halak manada jala porsea di Tuhata Tuhan Yesus di sitarida ado nagabe respon manang alus dung dihatahon si Filipus bahwa naung di ida naung pajupang
ibana rap dohot Tuhan Yesus anak ni si Joseph nasian Nazaret tukang hau disi somal doa tarsongun pangalahon ni halak Batak dan bangga halak molo adong berhasil umpamana sian tonga-tonga di daerah, apalagi daerah na minus manang daerah na terpencil itor adong do ukuran dihalak madok ay torboy ma berhasil sian ijolma ay napogos doi ay napogos do naturas ni tukakau do masa nunga di idahamu hera tersong ni marupani jawaban manang respon bahwa dang pitor porsea di bagasan habulusan songon tindakan na pinatupani si Filipus manang dohot akasisian na di jolona di naung didok odo anak ni debatannya tur di huton rap dohot Tuhan Yesus jala dinaro akan asida madapoto Tuhan Yesus dang diurai alai di rap dunasida asa tung takas lau manada Tuhan Yesus Kristus odo nak kiningan nataida alus ne si Nathanael dido ibana tu si Filipus tung tarbahen maro nadinggan sian huta Nazaret tung tarbahen maro nadinggan sian huta Nazaret ala huta Nazaretun hutan amet medok jala nageleng tangarong do pedisi tikini komunikasi songo dihita di kota Bekasion rupani dang gudang dope aka informasi alai tung macai met dohu tahun tanga pala terberita ido baina songon na menek nang rohani si Nathanael gabe dido ibana tung tarbae ma adong ro nadenggan sian huta Nazaret jala memang huta Nazaret ontong aka na hurang dinggan do pangalau di sonak aka persauran itu pitor gabe adong jawaban nasumne dang pitor di auhon manang di haporsyai bah tutu bah mau lihat mak dang pitor nina Tuhan mak di dia ibana dang pitor nina rupani bah neng dohok ma au lau mamereng neng pajupang rap dohok Tuhan Yesus nak kinata hombe dang nina rupani alai di bagasan kesabaran do si Filipus laho manogu-nogu si Nathanael dang rupane pitor beradu argumentasi ibana ay madaho la soporsia doho tuahan hudok dah songo ni dok halai ninna dok malo do ibana lau menyampaikan asa anggiat boy ibana majalo panidangion barita nabinoan ni si Filipus dibuan ibana atau etama ido benedo kuna kininga di ayat 46 jadi dido si Filipus ma romaho marnida rap mahita betama asa bereng asa buktihon bahwa nungaro Yesus si palua nabi pinar baga-baga di perjanjian lama nungas di tonga-tonga ta nunga hadir ibana nata paima-ima nasa lilingon nata harapon lau paluaho kita sian gonggoman ni harap raja Rom kekuasaan Rom nunga roh ibana lau paluaho kita ido nataida dison di bagasan kesabaran berusaha do si Filipus asa dohot ibana laho mamereng dohot bersaksi marnida Tuhan Yesus
di bagasan tupuk tahun gabe borhat nasida rap nasida mardalan lama dapoton Tuhan Yesus membukti nyatakan bahwa si tongdo hata na si tongdo nahina tidak koni si Filipus tu si Natanael asa dung diida Tuhan Yesus ro si Natanael madapoton ibadah didok mana keningan didok Tuhan Yesus makatai rabdot ibana menyapa si Natanael didok Tuhan Yesus tu si Natanael didok ibana on masa dahalak Israel nasitong naso marpangaci di bagasan. Dipuji Tuhan Yesus si Natanael bahwa dia mengatakan sejujurnya jala diboto Tuhan Yesus dosongo dia ulaon ni si Natanael hati hai di hari kutun ibana do laho majahai manang maboto aturan di tonga-tonga nih bangsa Israel manang hala Yahudi jala dileo dotikina laho marsaor rapor di Batak hidup penedokon Tuhan Yesus tu ibana odo sada halak Israel nasi tong nasumat pangaci di bagasan ibana jala dung didok Tuhan Yesus di si adong pakatayon ditangihon si Natanael suara ni Tuhan Yesus bahwa berkuasa do hata ni Tuhan Yesus mangula di bagasan rohani si Natanael dinaung di BG jala di hati dakon Tuhan Yesus hadirionna di boto manang ditada Tuhan Yesus ibana nang peso diboan si Filipus ibana tujolo ni Tuhan Yesus alai Tuhan Yesus takas do manada diula ibana di dia ibana di boto Tuhan Yesus idok bana idok nakiningan idok Tuhan Yesus kuida doho dituruni hau arai tar songgot tar hatotong tar halomong ibana dungi disima pengakuan ni si Natanael di Tuhan Yesus dengan dohot secara spontanitas di bagasan spiritualitas pakka persyayonna hubungan antara ibana rabdo Tuhan Yesus berputar 180 derajat lalu bersaksi dinaung di BG ibana hatan itu hata Tuhan Yesus jalanunga jongjong di jolona Tuhan Yesus dan ditutup rohana dan pikiranna lau menutup kehadiran itu hata Tuhan Yesus alai diukap ibana rohana dipatedek nguluna bahwa ibana ditada dirina diadopan di debata naso berkuasa ibana lao melawan manang soma jakon Tuhan Yesus alai di bagasan dung di nama katai ibana adong sada argumentasi manampak katayon rabdo Tuhan Yesus si Natanael di sido adong sada perubahan na luar biasa di ngolu ni si Natanael gabe didok nakiningan panidangyon nataringot tutu hata Tuhan Yesus dina nidok di si Natanael sia dia ditadahwau dungi dia lusi Yesus maibana huida doho uju ditoruni hawaraiho adorang so dijou si Filipusido peho jadi adorang soroi barama dapoto Tuhan Yesus nunga di ida manang di dia ibana di boto ditoru di hawara ibana hudul di boto Tuhan Yesus jala di sima adong sada panidangyo na luar biasa spontanitas napi nasahat misi Natanael
tutu hata Tuhan Yesus ima di ayat 40 sia duh ini nasi Natanael mamangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel guru nami hodo anak ni debata jala hodo raja ni halak Israel panidangion na luar biasa tino gutogu ni hata ni debata, niarahkan ni hata ni debata, na berkuasa lau merubah dinaso dihaporsia gabe porsia ibana. Kalau mulo taingo rupani pandohan itu Tuhan Yesus martua ma kana porsia atik pe sudi ida. Jadi ope pembuktian do na ni naik idaun ni Natanael makanya tidak si Filipus beta malau asa diida takas dakkolan hata-hata manang dakkolan holan ninna hata ninna rupani dibaritahon si Filipus alai memang betul-betul do ibana pajupang jalan unga dipilit di do itu ibana ikon ihutononna tuhata Tuhan Yesus jalan manang isi halak narade mangihuto Tuhan Yesus natoktong di bagasan haporsiaonnya lau mangihuto tuhata Tuhan Yesus dipatakas tuhata Tuhan Yesus do lam diyakinkan dipatogu asa unang meoleol be paka porsiayon dohot panadayon di tuhata Tuhan Yesus daksa dia dope na binereng min naniatusanmu saunari nena tuhata Tuhan Yesus alai idaonmu dope ubal gasiani lebih luar biasa siani papatarokku dope taringot tu akata ada halongangan nasotuk di patu pajolma naikon boy idaonmu jala ima songon jaji baga-baga di halak na olo rade manangi hondo mangoloi hatan itu hata Tuhan Yesus di bagasan panggul miton ningoluna di perdalanan ningoluna adong sada janji na luar biasa naikon idaon namuse adong sada pengharapan di dok hata Tuhan Yesus ima di ayat 50 sada laos di dokma tutusi tutudo na hudokon tuh kamu idaon mudo mukap banua gijang jalan manai mijur aka suruh-suruan ni debata tu mopot anak ni jolmai dihalak namangi huton Tuhan Yesus na setia tong di bagasan haporsiaon di pardalanan ni ngoluna di portibion na idaon na do aka perkara-perkara na luar biasa keajaiban na luar biasa di bagasan panggul mitun ni ngoluna molo toktong ibana porsea Tuhan molo tadok sonari di situasi kondisi nata adopi bodora dohonota songon padohan si Natanael adorang so dihaporsiai ai di dia do Tuhan sonari ai puasa ro akal namasa terlumobi rupani di Indonesia berduka sangat luar biasa Indonesia hati haon di rongrong aka bencana alam di rongrong paru kilon bangsa Indonesia dakolan sahit rodope aka longsor rodope aka gempa rodope madabu aka madabu pesawat loja pamikirio ni pamareta nunga krisis ekonomi romuse naiko perlu bantuan alai di sido naim patar hataridaan ni huaso ni debata dihalak na porsea na uduk tibana naso jadi ganggu halak na porsea aitu hatai boy patupahon aka keajaiban na luar biasa papatarhon huasona di tonga-tonga ni panggul mito ni ngolu ni hita molotung rope aka namasa tadopi diboto tu hatta do kana masa tadopi aka na tapikiri kana tadopi di pardalanan ni nguluta di portibion ikota haposido bahwa diboto Tuhan itu diboto Tuhan itu kemampuata lau mengadopi sude
molo didok haposa do debata dang di paprosiato lobi sian gogomuna ibana na parohon laos ibana musena membuat idoh ikon keyakinan dihita moloro sahid dihita yakin kita bahwa Yesus mampu mengangkat nasa sahid na adong di dalam tubuh ta moloro parukilon porsia do itu na yakin do hita mampu Tuhan Yesus mangalehon penghiburan di hita diganuk na manghuton ibana naso loasonna kecewa nang perupani adong akatantangan problem dihadapi alai dang di los tuhata kecewa halak na masih hohot manghuton ibana di bagasan pardalanan ningoluna ai diboto tuhata ido kemampuata dang dipalso buhita dang dipaluasi tamago songoni alai radedo ibana makaholongi hita ido bana roy bana tu portibion asa mampu do hita marhasonangan mangadopi akan masa di ngoluta di portibion asa unang ganggu hita ikon di bagasan pos ni roha bahwa Yesus adalah jawaban ni sude na masa di ngoluta ibana mampu paruarho kita sian ragam nia kahapersuhon ata adopi di ngoluta di portibion holanon adong naing di igil sia kita pengakuan na luar biasa naik kotok tentado hodo debata hodo anak ni debata pargogo na suatu dosan na marhuaso di tonga-tonga di portibion guru di hodo saluhut na portibion dohot tangisina na boido pasision musriak kana masaon molo di bagasan pos ni rohaja la idu na lain togi honon na hita asa toktong hita marsigatung asa toktong hita majakon Yesus nagabe raja mangarajai ngoluta na mengarahkan hita manogu-nogu hita di dalam lomoni rohani debata jala hita pe adong spontanitas talau mangoloi hatana dinata BG na berkuasa hatana ilau paposon rohata menguatkan kita di situasi kondisi apapun nata adopi di pardalanan ngoluta di portibion hatani debata imana gabe songon senjata di hita lau menyemangati ngoluta lau paposon rohata asa toktong hita marsigatung tu ibana ido bena naing ma toktong ibana gabe raja di hita molo ibana na gabe raja di bagasan tedek ni roha mahita songon akka sisian na pinilit na nakiningan di bagasan haradeon adong sada perubahan na luar biasa adong pertobatan adong hasarepon haudukon diadopan ni Tuhan Yesus naso mangasahon hadirion na nasida alai naing magabe di pasahat nguluna di pasahat dirina Tuhan Yesus mangului tuhata Tuhan Yesus saliling mangului tadi portibion jala molo didok dia deta kidung jemaat atate nomor 360 sada ayat sada didok disi bagi Yesus kuserahkan hidupku seluruhnya hati dan perbuatanku pun waktuku miliknya bagi Yesus kuserahkan pun waktuku miliknya on manaing gabesong respon ni hitaganuk akan naung porsea di Tuhan Yesus naung mengaku naung majalo asini rohani debata marhite panobusion ni mudar ni anakna Tuhan Yesus Kristus naung menyelamat tok kita di ngoluta di portibion asa tok tong ngolutai talean mangulahon lomo ni rohani debata dang mangulahon hagiut ni rohata ganuk marsada-sada alai nang dituntun hata ni debata hita nang diarahkan hata ni debata hita di perdalanan ni ngolut tahun tu si tujuan ni ngoluta na nai si berengota sogot dia mai imaha nguluan na manoktong si saliling nililing na naung dijajihon tu hita naik kodohot hita manaik tu banua gijang toguon na jala hudul hita di siamunna nunga di baga-bagahon itu hita tusido hita di jo tusido diarahkan pak kirimota asa dinasotaida dope inganan naung pinaradenei nasotaida dope lau tuat manang meribak langit mernaik tuat akan naro madapoton ibana alai porsia maheta bahwa itu akan terjadi alani
marsi hohot mahita maka porsiai Yesus Kristus taihuton may bana siya nasa roha dohot uduk dohot serep ni roha lao mangulahon lomo ni roha ni di batas saleleng di portibion jalo otama upata ima surgo hasonangan itu hatama nama masuhita di bagasan pardalanan ningulutta di portibion. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata menami mulia ti marohanami di ho di suaram nama makuling hami di bagasan nompason asa di bagasan serep dot uduk ni roh hami Tuhan songon akan naung tinubus muhami naung pinaluap pami asa toktong hami Tuhan porsia di goku ni huasom di pardalanan ni ngulu nami di portibion tupe hami mangadopi akka hamaolon tantangan nahubulus hami Tuhan apalagi di situasi kondisi di partikianon alai gisowara hokodo ali Tuhan pargogu nasu hatu dosa doho dihalak na sa toktong porsea jala patuduan mudo aga keajaiban na luar biasa molo toktong hami marsigatung tuho tugu-tugu maruhanami Tuhan di pardalanan ningulu di portibion asa unang madele hami alai toktong hami Tuhan bersemangat maka munakon haporsion nami mangihutok ko di naung jino pami doh dipilih to hami asa gabe mar parbue akan adenggan hami Tuhan di tonga-tonga ni portibion asa ditada portibion hami si ihutok ko naung pinaluam rupi jala pargukui mahami Tuhan marhamunangan jala tau hami Tuhan gabe habauran ni pasu-pasu tunah humaliak kami ai ido di igil hosiak kami ganuk marsada-sada songon tada hamaulo teon ni rohanami tuhali Tuhan sai urupi mahami saluhutna jala sai sesa dosa nami dibo tohodo ali tu anak ka pergumulan ni ngulu nami di pani sai homa nama dongani hami ai di hodo jawaban saluhutna murado di ho ali Tuhan mololo morham alani manang tungsa di hari pe ali Tuhan salpu ak katangtangan paru kilon na hodupi hami di ngulu namion sai unang luas hami Tuhan madili mardonga toko mahami homa huyutok kami asa toktong hami Tuhan marhamonangan taruli hami muse di bagabagam hanguluan na manoktong sisa liling na ido tujuan ning ngulu nami di peni papos marohan nami patugu haporsion nami saliling di portibion pasu-pasu ma saluhut ruas musian na met-met sahat rodi na matua dongani mahami ramoti mahami pajamot hami kana di bagasan parsahiton homa na mga leon hamalumon di nasida jala homa na palason roha nasida bi ajari nasida Tuhan roh marhaporusan tuho asa di jalo nasida dengan di basam marhite hamalumuni jala molonunga adong malum akaruasmu ajari nasida lam serep uduk rohana ai ditadahodo kami Tuhan dangadong nahudip diadupanmu songon paridangion ni par pesal beni manang di dia kami Tuhan ditadahodo di botohodo gulmit ning ngulu nami Tuhan sai homa na mga ramoti kami dia kana hurang di ngulu nami Tuhan cukupkan asabuy kami Tuhan marlas ni roha jala di bagasan tikion dia keruasmu na marulang tahun mulai minggu sadarion sahatu hari Sabtu naneng roh sai pasu-pasu manasida salut marlas ni roha toktong uduk marngului hoali Tuhan di pardalaran ni nguluna homa toktong na mangiring-iring nasida asa mardalan nasida di dalam lomu ni roham pasu-pasu nang saluhut naniulan ni tangan nami sanggiat marhite naniulan ni tangan na pinasahatmu pasu-pasum tu hami be marhite aka ulaun nami nang ipe huboto hami maka mulai tehon itu julom hu pasahat hami hama ulai tehon ni rohanami tu bakas corom song tada ucapan syukur nami tu wali Tuhan sai homa toktong nama ngiring-ngiring kami dia ka nama si tahun hona mangapuli jala homa toktong nama masu-masu akka naposom naung pinilitmu mamaritahon barita nauli jala pake manang hami Tuhan akala Kristen
gabe saksim di tengah-tengah di Portibion. Dohot kami ambil bagian lau mamaritahon barita nauli di tengah-tengah di Portibion marhite nang dia kaulon nami. Tuhan di batama nami nang di bagasan tikion pasu-pasu mah nang pamareta nami margogo nasi dari Tuhan lau mamareta lau padimun saluhut bangso Indonesia asanggiat boy hari Tuhan masih rupan tiaka naborat siadopan di tengah-tengah ni masyarakat nang bangso nami pe pargugoy ma nasida naung pinilitmu lau memerintah mencukupkan saluhut kanarikoti koma napat tupahon jala parohamu sian presiden sahat rodit tu akak naposom di kelurahan dongan nima nasida maka jongjok on hasit tongan ni barita naulium di tengah-tengah di Portibion. Ima pangiduan nami di bagasan tikion tangihon matuhan pagiduan elelek nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus tangihon ma tangyang nami. Amin. Marede mahita muse laus tapasahat ma peliata napaduahon. tema dituhata na mangalehon hatana dihita di minggu sadarion
asa tung takas hita marnida na denggan naong pinatupani di bata. Ibana do nanidok ni si Musa di surat ni Patiki. Jalan na pinabuhan ni Aka panurirang. Ima Jesus anak ni si Joseph na siya Nazaret. Tayhuton ma ibana. Dinasa say toktong tay deragam ni hamaolon di Portibion na mambangang guru hatta mardalani dohot mangula akasulauta sadarion tapapos marohata ala tarpatu pada batado na dumenggan tutongatongata unang madele hita ay naeng ukapon ni debata asin ni rohana jala suruon na agka suruan na lau paturehon akan narikot di ngulutta tapuji ma ibana gabi raja kungomong kita. Harorwani salhut silehon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus upasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe wap na hucus di julom pasu may jalaramoti asa ho parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir kami madok mau lihat Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomuni roham di bonotongon songna di Banua Kijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugihutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Diramoti Tuhan debatama hita disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debatama bohina tuhita
jala di pasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami Parhalado HKBP Harapan Jaya Madog selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Horas Sialom Jala mangidu hami sian Parhalado asa taingot ma mangaleon sebagian sian pasu-pasu itu hatta ima tu pengadaan dalan na yang sipatu pauta kudo kami mau lihat dihita saluhutna Horas